miren. ¡Yay! ¡Wow! ¡Miren esto! ¡Wow! El extractor de jugos está súper cool. Hasta puedes meter una manzana entera. Y es más rápido. Me gusta. Y también es fácil para limpiar. Me gusta. ¡Wow! ¡Wow! Me gusta mucho. El cepillo para limpiar. Está súper padre. Off, low, high. Wow, me gustó este extractor de jugos. Si les gustó este video, denle like, compártelo con sus amigos y suscríbanse a mi canal. Es todo por hoy. Les mando besitos. ¡Mua, mua! Mis amores. Bye. ¿Creen que me fui? Pues no, les tengo que decir algo. Con mi nueva extractora de jugos voy a hacer muchos jugos de frutas y verduras. Espérenlas pronto. Esperen los videos pronto en mi canal. Para estar más fuerte, happy and healthy. Ahora sí me despido. Les mando besitos. ¡Mua! ¡Mua!